parao samno tang abo songoi jong ni tawa ni bijing no songoi được khá thế thì nó songoi được khá tam hình song ni bijing no ka tam hình song paran bor kya o je व्यक्ति na ya उनको mental hai na ani bijing Swkal Nini logi songke amne Swkal da Swkal ya ani bijing bomti Swkal agero kun rok mane Swkal khni parao ko se sungjak tong Sungjak ya sajak ke bepono kini bang sa sekali bang se ba hai asu ba san para bi ya jai ko ba sa sekala ngi bi man ba kyan tin han Chini o ti prasa bosongo Swkal mutai hinlaima kasha te palang liya sabake Swkal kering phote sabake mutai manpu sawache sawalia a bagino sanamu sungo jodi Swkal kering tongkan kai Police kanorok jani jadu montrobai phatar hasini phani borno kemarui dongso bongso khlai pairui ribaidi haipona ti prasa hamia saya ta khaledi jodi hamia saya khanake o singsari bor hamia saya no jadu montrobai kemarui buthari paiti boni borno ke mungsa khlai mania mungsa sarakya jingmai jingsimi hamia khalai buthari manpu ama bomdi jadu montro no black and one so Swkal tongbuda kere ni wan sumata mo comment ke sana ta pugdi lathane salo khorsa bukuno Swkal kereng hane kamini baksalo ko to gei buthari paile mani kok nor joto saimanjana khana nor kumni khana ka lathang 26 October salmari khorsa burino Swkal montro kereng hane kamini baksalo ko totra shebe buthari paile kya black and one masingsa abo hai Kokborok abagi phadike o incident engmani no nor joto no kahamke sawi khanari nai o incident ka obicharon monchak kopra kamio jora kisa romai khoroksa boroksa khamya chayange betni basemia ruki kalai tongka abki sa khamya angne borok khuk batang sawi tongka jengte bono yakarya bono buthari bahan chawi paisine ang Swkalche animong Nanda Rani Debbarma abo hake o sa khamya angne eba kolobjaki tongne borokni khukti amo kahe kok sawi tongka mane engka je ruki kalajak sa khamya ange tonai borok Atike Nanda Rani Debbarma no Swkal hni mungbere kok se tongka amo hatia amoni dartino kamini bakselo koro wansulakia Nanda Rani Debbarma se kolop tongkhana Nanda Rani Debbarma kubunyo Swkal borak saese engkhana kamni bakselo ko atike bisingo kok sablai mabai Nanda Rani Debbarma no Swkali majrai bere kok se tongka haipuno bukuk Nanda Rani Debbarma bo kamini bakselo kuno sai buzuk nayo ang Swkal ringya abote kirima singsa tom hamya angle mukserobo ringya saibo mania jodi nor ani kono bishas sayake phola kathar manma jaga phano himdi ebake mutai pujarani aro phano himdi ang thangna goshu tebo tomang samangle ano Swkali majra ta berdi bukuk Nanda Rani Debbarma sakno ang Swkalya mutai phano himdi thanglaine atike kamini bakselo kuno a pula purun chimna barbar kok sawi bosukui nashuka haipono je Nanda Rani Debbarma no Swkali majra bernai kamini bakselo ko kebo goshina Nalia nengno kolobo nengno Swkal borok bahan chana nayu atike bukuk Nanda Rani Debbarma no Swkali majra berlai mabai kami kaisa kokjab laikya 26 October salmari kami kaisa meeting asuklainani aro joto loko thansake kokjabui bichar eba meeting khalaina hanai abage laithang 26 October salmari ke a monchak kepra kamio kaisa bichar eba meeting ungpro kamini bakselo ko bukuk Nanda Rani Debbarma no bicharo manjani himdihne nokni simi barbar ringai trangna naikya apruno bukuk Nanda Rani Debbarma nokni ongkoran sekang kaitor eba Jesus no kholomoi thango he afa ningno kaham hamya joto nokne sine angle mungsa tom hamya angmani rokurei ano naikhlaija de afa Nanda Rani Debbarma Jesus no atike pray khlai nokni ongkhori bicharo manjana hanei a kamini lokobai thangma jora lama ordik sogikeno je bini logi tongne kamini loko bukuk Nanda Rani Debbarma no gamsa eba rikutubai totra phan ke shepma darti bukuk Nanda Rani Debbarma jakono pra ke kaphrawui lasinge kalai rikha apro je bono totra shepnai lokoro wansuka Nanda Rani Debbarma thekya hanei rabar bagan bolongono yakare kibik langka amuni oloke nukuni borok bosaite bini bosa nokni ongkhore natuk thama jora bukuk Nanda Rani Debbarma no rabar bolongo eba rabar bagano kaprai tomani kalajak manike bukuk Nanda Rani Debbarma ni langma sosuya ko ada mara angsak abagi nokni borok bukuk Nanda Rani Debbarma no nogotubi hospital tlangna nai toma jora no a kamini gunda bakparok haino haitesha borni nogo thangei bukuk Nanda Rani Debbarma no totra shebi buthari
kelangka nokni bosaite o bosani boskangono belani wanama singsa ati Kokborok puila kamini gundarok bukuk Nanda Rani Debbarma totare shebi thekya yakar kalama olapano bukuk Nanda Rani Debbarma theliya adamara angtongka abagi nokni bosaibe bosana tuki naharma olo hospital thangna naiprose a kamini gunda bakparok deshe borni nogo thangai bukuk Nanda Rani Debbarma totara haina hai shebi Bwthari kelangu amo kahai Kokborok belani wanama singsa yagulo nokni bosai or bosano a kamini gunda eba Nanda Rani Debbarma Bwthar nairok domkirui kok sai kelango जों Bwthar hunai o kok kebnata sati jodi norok bunyo sake norok bo Bwthar jangnai te o paro matongya amo haike domkirui sikirui kelangjama dartino 26 October salmarini simi nokoni borok kebno kuno sarakliye shiring chopke tongmang salni eba duidin jora lai tongka amo kahai kokno salje salniya hoi kholobi tonimang bukuk Nanda Rani Debbarma ni bibi eba bini bai siring chopke tongmaliani dartino 28 October salmari Sidai Thanani Police no call kaijodo kubiko sawi ribakya ako bunyo alada nijini thei nijini borok hinmana juda abage apon bibi hinjanai bini manai Bwthar jama kokno khana oi blake khairok jama bai kamini luku eba buja sapana hamya khlasitung boni kono wansu kare bibi okra buskango agogoi bini manai Bwthar jama kok police no call kaijoto sawirka yakulo police rok direct obichoron Manjakha prakamio thangai arni lukuno plus thine nukuni bosai bosano kam hamya kok singpro joto sawimanka I kobuno Nanda Rani Debbarma sikali majra bere Bwthar jaka hanai amoni olono police rok ha khorlai bukuk Nanda Rani Debbarma ni mangkathino khore kari laimani bo nukjakha amongka laithane 26 October salmari bukuk Nanda Rani Debbarma thimani joto explain man kok Piaba tabu wan sujane kole amose je Bwthar jane bukuk Nanda Rani Debbarma theiya sikang phola katharte mate pujare ne arphono himdi aro thangi senglainai angle kuno dino kebona hamya khaima kare ang sikalia hanai barbar kamini lukuno sauni asuka haipono kamini bakse luku tangi matayo thana gosilia tangi phola katharo thana gosilia na sikalche henke ba sikali pro promanto rina nangnai amose men koba te je sak hamya angnai jesa baipono kolop jagi tongthung bo buni mong naka henkano a borok sikal thangko a kokia bahke male asol sikal borok hamyale kuni dino ko sikalak angse sikal borok hamya hanai je kolop nei borok real sikal buni mong nawoi buina phana majra to beri man bele amono bo wan suktai ako jesa ponong chitungta men kok to abosi phayo phola katharte mate pujare ni aro thangi pano sikali promanto nala khyangkai kaham khamu eba Swkal Sabo bokobia Swkal a promanto jesa jakabon thangi kari na sinang bole direct men kok khangkai abosi Nanda Rani Debbarma no kamini bakseloku Swkal majra berma jora Nanda Rani Debbarma sakbaiteng phola katharte mutani arophano himdi thanglanya hene sasu kapu amoni olaphano je bono majra bernai rogni khugo eba bono majra bernai rogni bokhorgo miske ki breno mungsa jaga grini bagano kuno jakabo thangya karino direct Nanda Rani Debbarma no se sikali majra bere Bwthari pailekha henke abo ke sikali majra bere borok kahamna hamya hani chaya snamoi phat chake Bwthar ma to ekdom chaya kalayu borok at least nukuni borok no pono proman dina nango police no tipono proman dina nango je sangbo kasa proman dina nango ta hamya ka ba hamya hani men koke abosi teba phono ani je wanso moteke je Bwthar nai rok thik no sikang pula rogo mote pujare ni or thangi pono mungsa se Kokborok sawi horja kana abaki Nanda Rani Debbarma no mungsa kok senya saya karino tabu borok direct Bwthar layo bukhao jolima tongma bagi tabu henke je motayo thangne pujari a sikali majre beri kok sanai musuk ose pujari no se romna nango henke joto tebe dot srai srai manjanai ani bekhati te kunia je ose pujari Nanda Rani Debbarma no sikali majra beri kok sil chawi sawi hornai amono se romna nango lokuni buskango proman rina angthung 2 বছর সিগাং কাহিরক se খরকse 50 বছরনি বরিনো কটক সরে থিমানি নোখা টাঙ্গে হিনকাই কামিও হামিয়া সায়া angma darti খরকsa ose pujari boino saireka oburishi sikal kereng bono norni kamio hamia saike tonu amo hake osai samani dartino paithako oburile mungsa hamia sai khaime sugre sikal bazra bersa tongo khaba lasi saki saksa chung bolongo thangi theithamani nokha tabu shemamtino Nanda Rani Debbarma thima okologo ose pujari kamini lokono ulta pula sama bagino Nanda Rani Debbarma kamini lokobai Bwthar jagu
te satai kelayo Nanda Rani Debbarma ni taku buku besar putile kerik kata ama haki mokal beskango totara shebi bwthar jak tongpro mendrada mungsa khlaimai angna nangkhaba amsubo sahos kre nokni borok kok sage buni porla joli phayu sochini tara baitolde munai song nokra tamo wansuk Swkal tongmuta kre eba Swkal rok kuni dino boino kolokpro angse Swkal animung abutei ang borok bahan sanani ati kokde sano nini wansuma kongno comment ke sana ta bogdi example jodi Swkal kubuni tongka hankai asol kolopni Swkal kuni dino angno Swkal animung ama hai kile borok kuni dino go shikalak en jini te kese wansuma ka Swkal rok jepurpano boino kolop kha hingke borok nijini mung te address nimung to sagalak tu borok jepurpano kamini norom borok sak kebal ama haino nayi naharino a norom borok ni mong nawi shawo jate alka borok majra berjanatei en je asol Swkal kolomna ro hingkai to ekdom chalak nung borok no mokol bai nung ma bai koni dino wan sugipono mankalak bo tom haime tongo hne bo nung bai baksana chanai nung bai baksana berani nung bai baksana tongnai kinto ba bor bukha bisingo sikon sa hamia ni tartipono khep sakari manu amono sana nai manita pathani chini kok amono bukuk Nanda Rani Debbarma no bwthar nai rono pun bukur khokte khungna nangko tangi hinke je Nanda Rani Debbarma no bwthar nai rok Nanda Rani Debbarma ni thui bahan chana bagida bwthar kana borok da asol real Swkal engki tongkha jani sabo saiman nogo phai je direct totrai shebi borok bwthar nai jat amo khu kaham haida Swkal ni sepono double borok hamia ama hai je tomung tonai rok Nanda Rani Debbarma kubuse Swkal hinkai puro promanto rioi khorang tisemaiada thikno jani je borok hamia sayangke joliwo nasilaro abagi je Swkal majra bernai no beskango tobai proman rikhale tamo ongna tongba tarmane borok ni ose pujar se bakbar tan bagi amsuno video no share karati next video datin phaitongo chini kebama tiprasa bosongo no Swkal motai ama haino timang kok bange thine thiyo walane walayu bat kubuyo hanke borok munisho Swkal tong kre aboto singbo saimanya motai tongge Swkal tongo ke motai botong abono sing saimono and te kese kokungkha men hingake osaira bojaga faltu salak tongdo tabuni osaino phache bisas takhadi onek kbamano nok hache je samungse box hawoi lomkhangka bo thumnai boni nangpho maiche men saga bo thumnai boni nangpho je sabono ke borok thumnai boni mang nangun sebrachi tabuni osai 100% bisingo 50% pura chala khaisi